J'ai besoin de toi, Esprit de Dieu. J'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Esprit de Dieu. Je dépends de toi, je dépends de toi. Je dépends de toi, Esprit de Dieu. J'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Esprit de Dieu. Merci Jésus pour ta présence. Merci de nous réunir encore aujourd'hui pour t'adorer Jésus, pour te dire combien nous t'aimons, pour te dire vraiment Jésus,
Nous te laissons toute la place de notre cœur. Nous voulons faire ce cœur à cœur avec toi. Nous voulons poser notre tête sur ton épaule et te murmurer à ton oreille que nous t'aimons. Nous t'aimons, Jésus. Nous t'aimons. Que
te trouble, ô mon âme, que rien ne t'épouvante, ô mon âme. Dieu seul suffit. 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 Dieu ne change pas, ô mon âme. La patience obtient tout, ô mon âme. Dieu seul suffit. Dieu seul suffit. Dieu seul suffit. Dieu seul suffit. Qui possède Dieu, ô mon âme, ne manque de rien. Ô mon âme, Dieu seul suffit. Dieu seul suffit. Dieu suffit. Dieu seul suffit. Dieu ne change pas, ô mon âme. La patience obtient tout, ô mon âme. Dieu ne change pas, ô mon âme. La patience obtient tout, ô mon âme. Dieu seul suffit. Dieu seul suffit. Dieu seul suffit. Dieu
Oui, Seigneur, ta présence nous fait du bien. Ta parole nous fait du bien. Psaume 132. Cantique des degrés. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel. Il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite. Je ne monterai pas sur le lit où je repose. Je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel. Je ne donnerai ni sommeil à mes puissants de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Éphrata. Nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi, pour toujours, seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion. Il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai. Car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasirai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là, j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, je revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Dans le psaume 132, nous retenons le verset 4 et 5. Point ne donnerait de sommeil à mes yeux et point de répit à mes paupières. Que je ne trouve un lieu pour Yahweh, un séjour au puissant de Jacob.
Jésus, nous voulons te dire encore merci. Ce temps d'adoration s'achève. Merci Seigneur pour ta présence, pour tout ce que tu fais dans nos vies. Merci pour ce regard d'amour que tu as porté sur chacun de nous. Merci Seigneur. Amen. Amen. Ce que ta bouche a dit, ta main l'accomplit. Amen. Amen. Béni soit l'Éternel. Amen. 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 Ce que ta bouche a dit, ta main l'accomplit. Amen. Amen. Béni soit l'Éternel. Que ta bouche a dit, ta main l'accomplit. Amen. Amen. Béni soit l'Éternel. Amen. Oui, Seigneur, ta présence nous fait du bien. Ta parole nous fait du bien. Psaume
Psaume 132. Cantique des degrés. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel. Il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite. Je ne monterai pas sur le lit où je repose. Je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel. Je donnerai ni sommeil à mes puissants de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Éphrata. Nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure. Prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel. Viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David. Il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi, pour toujours, seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion. Il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture. Je rassasirai de pain ses indigents. Je revêtirai de salut ses sacrificateurs et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là, j'élèverai la puissance de David. Je préparerai une lampe à mon oint. Je revêtirai de honte ses ennemis. Et sur lui brillera sa couronne. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Dans le psaume 132, nous retenons le verset 4 et 5. Point ne donnerait de sommeil à mes yeux et point de répit à mes paupières, que je ne trouve un lieu pour Yahweh, un séjour au puissant de Jacob.
Jésus, nous voulons te dire encore merci. Ce temps d'adoration s'achève. Merci Seigneur pour ta présence, pour tout ce que tu fais dans nos vies. Merci pour ce regard d'amour que tu as porté sur chacun de nous. Merci Seigneur. Amen, ce que ta bouche a dit, ta main l'accomplit. Amen, amen, béni soit l'Éternel. Amen, amen. Que ta bouche a dit, ta main l'accomplit. Amen, amen. Béni soit l'Éternel. Que ta bouche a dit, ta main l'accomplit. Amen, amen. Béni soit l'Éternel. Amen, amen. Que ta bouche a dit, ta main l'accomplit. Amen, amen. Béni soit l'Éternel.